Loron dahuluk Kongresu Nasionál dalima, Partidu Fretilin konsentra liu ba tuur meza verifikasaun poderes. Prezidente KMPO, Flávio Maria Guterres da Silva, ba jornalista sira hateten, Kongresu Nasionál Partidu Fretilin dalima hili tema Lori Naroman ba Povu. Iha loron dahuluk sei hatuur meza verifikasaun poderes, hodi prosede kedas, halo aprezentasaun, aprovasaun votasaun, no ikus halo apuramentu rezultadu ba meza. Iha primeiru dia, depois da abertura, ami sei hatuur meza kongresu, sei hatuur meza verifikasaun de poderes, komisaun verifikasaun de poderes, i depois prosede kedas ba aprezentasaun, aprovasaun, votasaun i apuramentu rezultadu ba prezidente sekretáriu. Delegadu hamutuk 925 iha direitu de votu no suplentu 67. Husi númeru ne'e, 760 mai husi munisípiu, tanba eleitu iha konferénsia munisipais sira. 25 direitu de votu. I depois suplentu 67. Husi númeru ne'e, 760 mai husi munisípiu, tanba eleitu iha konferénsia munisipais sira. 169 ne'e inerente de funsaun. Mak sé-sé? Prezidente, sekretáriu jerál, membrus do Komité Sentrál, Komisaun Nasionál de Jurisdisaun, koordenadores munisípiu sira, organizasoens filiadas Fretilin nian, organizasoens profisionais, ativistas, movimentu universitáriu, ho kombatentes veteranus lutas de libertasaun. Partisipa iha kongresu dalima ne'e, Xefe Governu Taur Matan Ruak, Sekretáriu Jerál Partidu KHUNTO Naimori Bucar, Prezidente Partidu Demokrátiku Mariano Assanami Sabino, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Longuinhos Guterres, Prezidente Komisaun Nasionál de Eleisaun José Agostinho Belo, inklui Prezidente Komisaun Funsaun Públiku Faustino Cardoso. Reportajen Imelda Fátima, Febriana Fátima, Televizaun Timor Post.